¿Qué onda, amigos? Checa nada más este hotel, el Hotel Panoramic 360. Chécalo. Mira qué lindo. Aquí está toda la combinación de estilos que les estaba yo mostrando desde una vez. Mira qué padrísimo, 360 grados. Hay naturaleza, hay madera, hay herrería, hay de todo. Y allá arriba hay una piscina que a rato les voy a mostrar para que vean qué linda combinación de elementos con los cuartos. Otoch lo trae para ti. Como ven, la piscinita 360 grados que les comenté aquí en el rooftop del Panoramic 360. Esta belleza me la estoy reventando el día de hoy, cortesía de Otoch. Y pues aprovechando el review para que vean toda la combinación de estilos de este lugar para que lo puedas usar en tus proyectos. Otoch lo trae para ti y lo puede hacer para ti. Pues, ¿qué onda, amigos? Lo prometido es deuda. El Panoramic 360, miren nada más que cuartito. Este pues es uno de los chicos porque lo renté para uno solo, bueno, para una pareja. Y bueno, ya van a ver esto, como les decía, lo primero que noté es que la puerta es amplia. Luego tenemos el closet, también pura madera, closet sencillo, líneas minimalistas, colores semimate, tenemos los burós de la misma manera, tenemos una cama tapizada, muy bonita. Y entonces empezamos a ver de este lado la combinación ya un poquito de estilos. Aquí ya empezamos a tener un mueble con MDF y con madera, un mueble con herrajes buenos, con herrajes bonitos y con madera. Y de este lado ya el cambio de la cocina con elementos de cuarzo, con una cocina en alto brillo de MDF, ¿okay? Combinado con madera. Ya ven, no choque nada, tenemos MDF, tenemos cuarzo, tenemos madera. Aquí el baño, si quieren verlo, también está padrísimo, acompáñame. De la misma manera, cuarzo, madera, cemento, ya saben, tu Luminati Style. Lo puedes encontrar con Otoch. Este es un ejemplo, son tips de diseños. No estoy diciendo que lo hicimos, solo lo estoy mostrando qué es lo que pueden hacer, qué es lo que les podemos traer para sus proyectos.